Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Asep Setiawan, NPM 2032-2018 dari Teknik Industri Digitek University. Hari ini saya akan mempresentasikan soal limit fungsi aljabar sub CPMK yang ketiga. Yang nomor 1, limit X di mana X mendekati 2 sama dengan 2X kuadrat dikurangi X min 6 per 3X kuadrat min 5X min 2. Kita gunakan persamaan eksponensial. Jadi hasilnya adalah 2X plus 3 kurung X min 2 per 3X plus 1 dan X min 2. Karena ini hasilnya sama, jadi kita bisa bagi atau coret. Jadi 2X plus 3 per 3X plus 1. Tinggal kita masukkan, X-nya adalah 2. Jadi 2 kali 2 plus 3 per 3 kali 2 plus 1. Hasilnya adalah 7 per 7 sama dengan 1. Oke, untuk yang nomor 2, limit X di mana fungsi X-nya itu mendekati 3 adalah X kuadrat min 9 per 2X kuadrat dikurangi 7X plus 3. Oke, hasilnya X plus 3 dan X min 3 per 2X min 1 dan X min 3. Karena ada yang sama, kita bagi saja. Jadi nilainya habis. Jadi tinggal X plus 3 per 2X min 1. Tinggal masukkan saja limitnya. Limitnya itu 3. Jadi 3 plus 3 per 2 kali 3 dikurangi 1. Hasilnya adalah 6 per 5. Atau disederhanakan menggunakan pecahan jadi 1 per 5. Selanjutnya nomor 3, yaitu limit X di mana X-nya mendekati 2 sama dengan X pangkat 3 min 8 per X kuadrat ditambah X min 6. Jadi hasilnya adalah X min 2 kurung X kuadrat kali X kuadrat plus 2X plus 4 per X tambah 3 kali X min 2. Karena ini sama ya, X min 2 dan X min 2, jadi kita bagi saja. Hasilnya adalah X kuadrat plus 2X plus 4 per X plus 3. Tinggal masukkan limitnya 2. Jadi 2 kuadrat plus 2 kali 2 plus 4 per 2 tambah 3. Hasilnya adalah 4 tambah 4 tambah 4 per 5. Jadi hasilnya 12 per 5. Kita sederhanakan menjadi 2 per 5. Oke, selanjutnya adalah soal limit fungsi aljabar sub CPMK 4. Yang pertama itu ada limit X mendekati 3 sama dengan X kuadrat min X min 6 per akar 3X kuadrat dikurangi 2 dikurangi 5 kali. Nah, kita selesaikan menggunakan perkalian sekawan. Jadi perkaliannya itu adalah yang menggunakan akar. Oke, jadi dikali 3X kuadrat min 5. Nah, untuk perkalian sekawan jadi ada naon sih ngaranna teh? Ada aturannya. Jika terdapat tanda negatif di dalam
Jika terdapat tanda baca di luar kurung, maka tanda itu akan berbalik seperti nomor 1 minus jadi positif. Jadi di sini 3x kuadrat min 2 plus 5 sama dua-duanya dikalikan akar 3x kuadrat min 2 plus 5. Oke, jadi hasilnya kita tulis ulang untuk pembilangnya x kuadrat min x min 6 dikalikan akar 3x min 2 plus 5 per 3x kuadrat min 2 ditambah akar 3x min 2 plus 5 dikurangi akar 3x kuadrat min 2 min 5 dikurangi kurung min 25. Jadi hasilnya adalah x kuadrat min x min 6 dikali akar 3x kuadrat dikurangi 2 plus 5 per, kita sederhanakan yang bawahnya karena ada yang sama jadi bisa dihilangkan atau dikurangi. Jadi hasilnya adalah 3x kuadrat min 2 min 25 atau 3x kuadrat min 27. Oke, kita sederhanakan lagi menggunakan eksponensial menjadi x plus 2 dikali x min 3 yang hasilnya itu x kuadrat min x dan min 6. Untuk yang akar tetap sama, kita tulis ulang jadi per 3 kita yang ini kita eksponensialkan menjadi x plus 3 dikali x min 3 yang hasilnya itu 3x kuadrat min 27. Karena ada yang sama jadi bisa dibagi, hasilnya x plus 2 dikali akar 3x kuadrat dikurang 2 ditambah 5 per 3 kali x plus 3. Oke, tinggal dimasukkan limitnya yaitu 3 menjadi 3 plus 2 dikali akar 3 kali 3 kuadrat dikurangi 2 plus 5 per 3 kali 3 tambah 3. Jadi hasilnya itu 5 dikali 25 dikali akar 25 plus 5 per 3 dikali 6. Jadi hasilnya 5 dan akar 25 itu 5. Nah, karena ini kurung ya pertambahannya, jadi harus pertambahan dulu lalu dikalikan. Jadi 5 tambah 5 itu 10, 5 kali 10 50 per 18. Kita sederhanakan lagi menjadi 25 per 9 sama dengan sederhanakan lagi 27 per 9. Oke, untuk soal nomor 2, limit x di mana x mendekati 2 sama dengan 4 min x kuadrat per 3 min akar x kuadrat plus 5. Sama ya, menggunakan perkalian sekawan, jadi dikalikan yang ada akarnya. Jadi 3 plus akar x kuadrat plus 5 per 3 plus akar x kuadrat plus 5. Hasilnya pembilangnya kita tulis ulang 4 min x kuadrat kali 3 plus x kuadrat plus 5 per
penyebutnya juga kita tulis ulang lagi. 3 min x kuadrat, min akar x kuadrat plus 5 dikali 3 plus x kuadrat plus 5. Hasilnya, pembilang kita tulis ulang, sama dengan 4 min x kuadrat kali 3 plus x kuadrat plus 5 per, kita kali silang ya yang penyebutnya. Jadi 3 kali 3 9, 3 kali akar x kuadrat plus 5 menjadi 3 akar x kuadrat plus 5 positif. Oke. Lalu yang negatif akar x kuadrat plus 5 dikali 3 menjadi negatif 3 akar x kuadrat plus 5. Lalu negatif akar x kuadrat plus 5 dikali akar x kuadrat plus 5 menjadi negatif x kuadrat plus 5. Karena kalau perkalian akar, maka akarnya akan hilang. Lanjut, jadi kita tulis ulang dulu pembilangnya, yaitu 4 min x kuadrat dikali 3 plus akar x kuadrat plus 5 per, karena ada yang sama maka bisa dikurangi. Jadi hasilnya min x kuadrat dikurangi 5 ditambah 9, atau min x kuadrat plus 4. Bisa juga 4 min x kuadrat. Oke. Lanjut. Karena sama ya, di sini di pembilang ada 4 min x kuadrat, di penyebut juga ada 4 kurangi x kuadrat. Jadi bisa dicoret atau dibagi. Jadi hasilnya adalah 3 plus akar x kuadrat plus 5. Tinggal kita masukin limitnya. Limitnya berapa? 2. Jadi tinggal dimasukin 3 tambah akar 2 kuadrat ditambah 5 sama dengan 3 plus akar 9. Akar 9 adalah 3. Jadi 3 tambah 3 adalah 6. Lanjut. Untuk nomor 3, limit x di mana fungsi x mendekati 2 adalah x kuadrat dikurangi 6x plus 8 per 3 min akar 17 dikurangi 2x kuadrat. Kita kalikan menggunakan perkalian sekawan menjadi 3 plus akar 17 dikurangi 2x kuadrat per 3 tambah akar 17 kurangi 2x kuadrat. Oke. Kita kalikan 2x min 6x plus 8, x kuadrat min 6x plus 8 dikali 3 plus akar 17 kurangi 2x kuadrat per 3 min akar 17 kurangi 2x kuadrat dikalikan dengan 3 plus akar 17 kurangi 2x kuadrat. Oke, pembilangnya kita tulis ulang. Per, penyebutnya kita kalikan. 3 dengan 3 menjadi 9. 3 dikali akar 17 kurangi 2x kuadrat menjadi 3 akar 17 min 2x kuadrat. Positif ya. Lalu yang kedua, negatif. Akar 17 kurangi 2x kuadrat dikalikan dengan 3 menjadi negatif 3 akar 17 min 2x kuadrat. Lalu min akar 17 kurangi 2x kuadrat dikali akar 17 dikurangi 2x kuadrat.
hilang akarnya menjadi negatif 17 dikurang 2x min 2. Oke, karena hasilnya ada yang sama, bisa kita kurangi. Jadi, selanjutnya adalah x kuadrat min 6x plus 8 dikali 3 plus akar 17 dikurangi 2x kuadrat. Pembilangnya ditulis ulang, dan penyebutnya adalah 9 dikurangi 17 ditambah 2x plus 2. Kenapa hasilnya menjadi positif dan 17 menjadi negatif? Karena ada perkalian yang di dalam kurung dengan tanda baca. Ada tanda baca negatif yang dikalikan ke dalam kurung 17 dan negatif 2x kuadrat menjadi min 17 plus 2x kuadrat. Jadi hasilnya pembilangnya kita tulis lagi per 2x kuadrat min 8. Nah, oke, selanjutnya pembilangnya kita tulis lagi per, nah untuk yang 2x kuadrat dan dikurangi 8, kita eksponensialkan menjadi 2 kali x plus 2 kali x min 2. Oke, lanjut. Nah, untuk pembilangnya kita sederhanakan juga menjadi x min 2 dikali x min 4 kali 3 plus akar 17 kurangi 2x kuadrat per, kita tulis penyebutnya 2 kali 2x plus 2 kali x min 2. Karena ada yang sama, bisa kita bagi. Maka hasilnya adalah x min 4 dikali 3 plus akar 17 dikurangi 2x kuadrat per 2 kali x plus 2. Kita masukkan limitnya. Limitnya adalah 2. Jadi, 2 dikurangi 4 dikali 3 akar 17 dikurangi 2. Masukin x-nya jadi 2 pangkat 2 per 2 kali 2 tambah 2. Hasilnya adalah min 2 dikali 3 plus 3 per 8. Jadi hasilnya adalah negatif 18 per 8. Kita sederhanakan menjadi negatif 9 per 4 atau sama dengan negatif 21 per 4 dalam pecahan sederhana. Oke, mungkin itu saja dari saya. Mohon maaf apabila ada salah kata. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.